Lai thanngnai hor wo, kenoi mtai ong ye thanngmo Kaubru bai khe hing ou, thoi ye thanng ja mi, aboro tong, mane, osubida onglai thanng bai ye, chomo di brouh ong phai mai ya, chomo rao bari bari khe khaphang dukho nang kha bai khe, tini yo chung brouh bangma khe nuh mano. Chung ni Central Committee ni chini maising phainai rao no ang khoma ma saingphi ou. Chung ni tini yo bo joining program maising phainai sara Tripura ni chini GS, khe bini loge yo chini sara Tripura ni youth ni secretary, khe chini sara Tripura ni maising phainai MCC, akhe bini loge yo maising phainai chini broi rao ni IWT ni sara Tripura ni members, akhe boro maising phainai chini News 24, brao no pho khaphang kha kaham ma jana phi ou. Khe bini loge yo tre chini Khumpui channel rao no pho bari khakchangma suh khe ma tongphi ou. Chung ni the the ni kau se kosti skang wo, skang ther wo ang chini bura aiphi pho no, chini Bromna Kanchanpur division ni IPFT ni president, sabhapati no, tai pho lama klauma rao pho khaphang khakla tuisa ye se, chung bo zaga rao asuh lama hamya tongmo rao no pho khaphang khakla tuisa bi ye, chini News 24 chini baina bai khe kautma kaham salai no, chini bo zaga souhphai soba tuithai ye, chung no bo soba chalao nai somoi maimo rao no bari khakchangma suh khe ma tongphi ou. Tini ang joto no, ang BAC chairman ongmo ni ayu saknari no, tini bai khe 11 mas 18 din. BAC chairman ongjamo se 11 mas 18 din spo, pura borsa kaya khou. Khe nrao joto no bo 11 mas 18 din wo, abini skang je samung tangmo ni achievement le ang samai ya. Ang je 11 mas 18 din wo je samung tangmo, ei bo chini Kanchanpur division ni bsing yo 20 khan Gausabha tong. 20 khan Gausabha ni bsing yo khosi bo keha 10 da RD block. Sara Tripura wo khe bo 10 da RD block dei khe ma tin khan block mai sing ou, express khana block. Lai thanngnai October 30 tarik yo, September 30 tarik yo, Delhi wo aspirational block jari khe naima. Abo keha Delhi wo ma thanng, Narendra Modi bai keha meeting ma thanng ou. Chung chini block, sara Tripura tinta block. Sara Tripura ni block tinta block le OBC ongnai. Bukti bukti zaga hing khe Ganganagar, Damsora, Dasda RD block. Bo zaga wo sara Bharat bai keha keha tuikhouhmo, bukti zaga wo bisi gorib ongphi tong. Khe abo zaga gorib sreni je tongmo zaga ni block no sakhouh tuina ha, lai thanngnai 30 tarik, September 30 tarik yo, Delhi yo, chini keha meeting khe ou. Abo zaga wo khe sosoma thanng, block chairman, hing khe district project officer, DPO, DM, abo pai khe additional DM, bo tinta zaga ni bodei khe saikhouh ye aro zaga tuina ou. Khe abo chung no sa ye ou, nini Dasda RD block ni bsing yo road connectivity, hing khe nini sasthyo, khe bishesh kore chraiha rao no hamri tuisanma, Anganwadi worker, helper, bodei ma rao no bisi gurutto ri ya nai. Abo dei khe chung aro wo class khe ye ou. Tong mi, ebo chini block no nai ye kaham khe tuisa ye, tuisa bini panda wo, sara Tripura chini montri, akhe aro zaga wo chini BAC chairman no lai thani yo pho chung meeting khelai ou Agartala wo, chini GS tong sara Tripura ni. Aboro khe chung buskang wo, ei chini Dasda RD block no kaham khe tuisa no panda wo, central team khrouh ba phai nai. Nrao joto takhu rao no ang sa mchung ou. Jeba samung chung mai nai pho, jrom soima khalao ma nang. Jrom soi ya khe, khalao ya khe, mai mano to to mai ya. Mami chung nai ye nuh ye tong ou. Ei Tripura wo rajniti char pas khan kau. Ei Tripura wo dormo, bibhinno dormo tong ou. Himba chung bibhinno dhormo, bukti dhormo le kaham chung tre stam ma khe nai, rajniti ba bukti rajniti kaham chung tre stam ma khe nai, tongba rao no panda rajniti spori thungphi tong, abo no chung tre stam nai ye chung lama ma hing nai. Himba ang no sonaima, GS no sonaima, gbangma tong Tripura rajniti thungnaima. Mo ni khe chung laibimo nai ye nuh ye tong chung. Chung tang khe taoh wo sara Tripura wo IPFT ni montri keha chu, ekai 100. Being 100 jona ching keha dam tong baha se. Mo mi khe tre keha chu aro jodi se chini bromnang Prem Kumar no lai rimo chung bu su ye. Jodi se montri khe mai khe, kere khamo. Aro chung 212 khamo. Taoh le keha, keha bai se 100 jona ni samung tang ma tong. Himba are pho chung birat dam nang se. Khe nrao joto takhu khuno sani chong, ei bo 11 mas 18 din wo ang nrao ni bo sakan sermon wo sara chini block ni bsing yo baothaoh BAC fund ni rang bai khe ang ri ou. Mari chini Dasda RD block ni bsing yo 18 khan nini current ni keha transformer. Abo transformer bsing yo dam nang thaoh khe nrao ni 23 lokho 93 hajar. Matro 7 hajar ni bang se 24 lakh kaya transformer thaiha ni. Mo mi khe nrao khe tola ni saka tui sosari o panda wo nrao khe sa power bisi. Khe no ang fund already diversion khe pai ha. Khe mi abo rao pho ang nrao no sani chung, diversion khemo ni loge loge le mai ya. Himba aro 6 mas de, 7 mas de keha processing hing cholaimo tong. Chini bru khe abo no jrom si lamai ya. Ang juh se sa ou. Chini bru khe je kuno manoi no jrom si chámai ya. Abo taoh tender ong tong. Himba ang nrao no, nrao joto rao no ma sa ou, mangni khe ei bo chini Dasda RD block wo, chung taoh khe taoh wo bura bata. Bura bata hing di, bura bata 550, khe special executive, abo pai khe nini current ni tui ni chung bebosta khe mai hing no chung gono gono meeting pho khelai tong. Khe buskang rao wo chung ebo lama, lama wo BAC fund bai khe ordek bibhinno department no chung ordek ordek khe BAC fund no khuisi tang mai hing ye chung executive chounglai ye, nrao ni bo lama no special khe chung taoh naisuh ye no tong. Himba are pho jrom si bo khalangmo kroi khe, jonogon kroi khe nung bukti mai nai. Jonogon kroi khe BAC pho kroi, jonogon kroi khe nung executive pho kroi. Khe ongba ye, nrao joto no ang chai ou, buskang wo, phai di kau baha lam baha khe se chung buskang wo adai khe ma kresta ma khelai nai. Himba tini tang khe nai yo mai ya lo, nai yo mai yo akhe long ya. Omi chung, ang je thing no sa ou, chini bru le jrom si mai ya. Khang bu saomo, kchangmo jrom si ye chámai ya. Chá ya khosi, khusi, khusi ye ta phro. Skade, slái kuh tong ha. Abo dei khe pai yo chini bru le. Khe nrao joto no ang chai ou. Khe mi tai samo, chung no soraima phai ye, tre keha phai ye, ang se taha bisi ri nai hing khe abo no waiklai pherao thao. Waiklai le kuno din mai ya. CPM 25 bosor se nrao bo lama jari khe nang mai ya. Taoh bo Biton pha Prem Kumar Reang national ni keha pha no tui khe ye, nrao thio khui nang ye, taoh jai khe te ou. Abo no nrao khe bisas khe bigra ya, lama ka sonai phu, ing khe nai phu, ing khe nai phu, mai ya khe le. Kheba ang nrao no onurodh khe ou, jrom soi di, khalao di, lai thanai miya khe ano, bo Sri Ram ni keha program khe phai ou, brao no chini Sukla Charan minister phai pho saheb bai no tao, sakan ceremony keha ready ong tong ha, jrom soi di sa di ye. Khe tini abo kau no bung phai ye saphai ma, keha chief minister bai keha program emergency thanng bai ye, phai ye nrao no santusto khaphang kusai re khnari phai mai ya, bo ma nrao jonogon thing ang onurodh. Khe bari khakchang ou, tini brouh bang ya phi phano, tong brouh bang ya phi phano nrao joto para brouh phai ye keha khe phai khna phai janal para nrao sai ri ye sa di, buskang chung jrom soi na, khalao na, khe mi tre maha nrao no sana nai, e patta, chung patta khe ri ya man tao chung achouh lai tong ta phro, patta ma khe nai, jara ration card khe ma, buskang jara separate ong ya khoro bono separate khe mani ang tresta khe tong ou. Chung Dasda RD block ni bsing je khosi no le, oinanno chini tre zaga ni block khlai, taha naimo juda khe chung manai nai nai. Plus IPFT bai BJP jut sorkar, himba ye chung central ni thing bo chung sohojogita mai bo bara ong nai. Himba ye, nrao joto rao no ang kaham krung khe no tangnai hing ye ang khamai khubai, khe khaphang bai khe makchai phi ou, khe khaphang bai khe no nrao no pho ma sa phi ou, khe himba ye, buskang wo Anganwadi worker rao, Anganwadi worker, helper rao pho buskang wo sa rao nai takhu rao. Khe bura bata rao pho buskang wo sa rao nai. Hing Hingkhe special executive pho sarao nai, khe bibhinno department rao pho taoh la de ou. Khe bibhinno department mane special executive pho la ou, hingkhe ta khe taoh nini tma hing nai tribal welfare department rao pho la de ou, khe bini loge taoh khe taoh la de mo tma nini cooperative bank ni keha la de ou. Khe tre tongphi aro loge yo nini bo TLRM. TLRM ni bo la de ou, khe nrao ni baja ma rao, nrao ni broi baja, kla baja rao pho phai ye jugajug phai di. Khe nrao ni para wo se MCC tong ou, nrao para wo se CSC tong ou, nrao para wo se chini Kanchanpur division ni keha ma hing nai general secretary tong ou. Khe nrao ni para pho nrao man sorman khe nrao se zai khe ya khe ba. Khe montri nung bano mo le, nung nijer bano se nung khlum nai, takhu rao. Nini para wo, nini nouh wo, nini Christian khe bo jan jan girja wo je khlum ou, abo girja je nung khlum ou pho se, abo se sisa man sorman khe se bung Isor bsa no ri nai. Khe nini jaga no montri khe bano ye pho, nung khlum ya khe nini montri bron phai nai. Abo no se nung khlum ye Isor ni asirbad la nai takhu rao. Khe bo nrao ni jaga wo se Kanchanpur division IPFT ni houhgra pho nrao thing yo se tong ou, sara Tripura ni Central Committee ni houhgra pho nrao thing yo se tong ou takhu rao. Brao ni se nrao mai marma ho mai nai. Khe ong ye ang nrao no tre mak sai nai, nrao ni jan jan para ni, jan jan para ni, brouh chesta khelai ye, primary committee jodi jokhon sokto khe khai ya, ong khe buskang dabi dawa ri mai ya ma, soba bo nang ya. Khe ong bai chung chesta ma khelai ni takhu rao. Dol hi songothon ka khe primary committee pho nang nai. Development samung tang ni thanng thing yo, nung sbo no ri nai. Development samung bang ni thanng thing yo, nung sbo no yakmar ri nai. MCC bung le nini para ni brouh no si ya. Bung le sara Tripura ni tau no se bung si nai. Division ni secretary ha brouh no si nai bo. Division tau no se si nai bo. Para ni primary committee president secretary tongnai. Para ni bo panda no si ya no bung se si nai takhu rao. Khe ong bai ye ang nrao no kabo ni choung ou. Khe ong bai ye buskang haba ha wo chung ka man no panda wo. Dabi dawa sombonde yo sohojogita ong phai khe para ni brouh pho, nouh wo achouh ta tong di, bibhinno department, line department rao pho chung noi karo chung achouh nai, tei sa tong khe chung achouh nai, aro nrao ni action plan ni para ni je riyama rao buskang wo tiyari khe phai di, ang to aro agree no bai sohojogita tong nai. Khe ong bai ye chung jara nrao ni panda samung tang ye mane bahcha ye tongnai rao. Phai di kauphroi, tini hai pho chung sohojogita tong nrao no panda wo. Uklau rao buskang rao khe ye saya mani, phai ye sohojogita khe phai di. Khe bo tre muha ang nrao no sanai, ebo lama, dispensary tini chung khusa phai ma se. Boro nrao thing khe, tre muha sanai, nrao thing phai ye sa chini Kanchanpur division buskang rao sa pas khan, mane, political tong. Je skang mai nai. Ang khakchang phari wo pho no tre keha phai khe ang rimi saka pho no khathoi ou. Ang khakchang phari wo tre keha phai sasing phai khe abo bung sami khathoi ou, abo ni kong brekhe ye nrao choung ye nai di. Block ni chairman se sorbe sorba, ang ya tre keha pha block chairman pho bung se sorbe sorba. Bo lama bai, lama bai phe ha, Tripura Motha ni phai ye bai phe khe, soti phai mi Tripura Motha ni phai mi sanai. Aro block chairman ong nai hoih ya khe bai phai mai ya. Aro Phulkobi brouh phai ye bai phai khe, je Phulkobi brouh phai ye naisa phai khe Phulkobi rimi ta choung di. CPM phai ye naisa tong phai khe CPM rimi ta choung di. Aro block bera ye di te khe ha ring klái ya bo le. Nouh sbo khe mi ang khe mi se, nrao ni para ni nouh, nouh ni gausa wo 400 ni upor ri ou ang. Ang BC chairman ong pai ye, 400 ni upor tao nouh ri ou. Keha suh de nouh ni je rang khanai rao ang bai phai malai phai. Keha pho malai phai ya takhu rao. Dite khe nrao phai de malai phai. Nrao ni ro para ni neta tuiphang rao keha suh phai de malai phai. Malai nang ya. Mo mi khe ang nrao ni sakang chairman rao no si ou pah ha. Sakang chairman 20 poribar khe 10 poribar no ang sni ou. SK chairman 30 poribar khe ang 20 poribar no sni ou. Hing khe ang phai malai phai nai nang de. Pa, boro ang simo brouh se takhu rao. Khe phai malai phai nang ya. Nrao phai ye porichoi phai nai pho nang ya. Ang pa no sipai ou. Khe pa se allow. Laibimo CPM sorkar ni khe phai ye malai phai ya khe nouh ni rang dari ya ong ya ang. Nrao khe je phai ye para bere ye duty khe nai, nini document thanng la joma ri nai, abo no se ri mi hing chou. Kokhon na khe ongmai ya. Khe bo takhu rao no ang sa ni chou, phai di nrao, Bura hing ya, burchouh hing ya, juang hing ya, phai block wo phai malai phai di. Nrao ni subida, osubida phai sa phai di. Nrao ni para CAC, MCC tongpai ou, nrao para division committee brouh tongpai ou. Khe nrao tre aro taha sohojogita kaham ni no panda wo, buskang wo nrao primary committee soi jona de, sat jona de, joto jona de khe kha ye, nrao party yo phai sohojogita wo phai ta brouh. Khe ong bai ye bosu sa ye no, nrao joto no kom somoi yo pho, jora phehmo somoi rao pho, joto bai mkhang nuhsaolai ye, the the ni kautma kaham nalaimo, khe salaimo, sichu borok no pao yamani thanng ye, joto buskang rao pho sohojogita wo phai nai ye, bosu sa ye no, aini khaphang khakchangmo yaphai ye, borok rao pai ri ha joto no khakchang ha.